Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар! Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа, ахадара иалахәу аҩызцәа, иахьа иаҳзааиз зегьы. Шәныҟәарақәа, ҳаиқәшәарақәа есымша бзиа иатәызаат, зегьы ишәанасшьоит агәамч, агәабзиара. Иахьа ҳаизара зызку Очамчыра араион иахьа аҭагылазаашьа иҳагу, иҳабзоу, уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Ҳаҩныҵҟа, ҳраион аҩны адәахьы имҩаԥысуа аусқәа роума, нас зегьы-зегь ҳазлахәу аусқәа рылацәажәара, ҳаԥхьаҟа аҭыԥ ақәҵара аусоуп иахьа ҳаиқәшәара зызку. Абзиара шәымаз зегьы. По итогам первого полугодия доходная часть бюджета Очамчырского района выполнена на 145%. При ожидаемом поступлении доходов на сумму 73 миллиона 258 тысяч рублей в бюджет района поступило 105 миллионов 923 тысячи рублей, что на 32 миллиона 664 рубля больше ожидаемого. Налог на прибыль предприятий и организаций поступил 70 миллионов 643 тысячи рублей, или 149%. В цифрах это 23 миллиона 235 тысяч рублей. Перевыполнение налога на прибыль обусловлено увеличением квоты на добычу рыбы. При плане 25 тысяч тонн было выловлено 37 849 тонн. Подоходный налог с физических лиц поступило в бюджет Очамчырского района 29 миллионов 100 тысяч рублей, или 142%. Спецналог на отдельные виды деятельности в бюджет поступило 1 миллион 420 тысяч рублей, или 95%. Налог на имущество предприятий и организаций исполнение составило 1 миллион 787 тысяч рублей, или 223%. Доходы от приватизации жилья. Поступление составило 200 тысяч рублей, или 100%. Патент. Поступило в бюджет Очамчырского района 119 тысяч рублей, или 68%. Здесь проседаем. Курортный сбор поступил в бюджет Очамчырского района в сумме 6 тысяч рублей. Акцизы по подакцизным товарам, произведённым на территории Республики Абхазия, поступил в сумме 620 тысяч рублей, или 61%. Доходы в виде арендной и иной платы за передачу в возмездное пользование муниципального фактического использования составил 5 тысяч рублей, или 5%. Доход от реализации имущества, находящегося в муниципальной собственности, поступил в сумме 49 тысяч рублей. Земельный налог поступил в сумме 1 миллион 970 тысяч рублей, или 132%. Расходы. Остаток на начало года в сумме, доступных к распределению, 2 миллиона 189 тысяч рублей. Доходы в сумме 105 миллионов 923 тысячи рублей. Дотация с республиканского бюджета в сумме 8 миллионов 145 тысяч рублей. Субсидии в сумме 61 миллион 476 тысяч рублей. Финансовая помощь из средств Резервного фонда Президента Республики Абхазия в сумме 1 миллион 83 тысячи рублей были направлены на расходы бюджетных сфер Очамчырского района. На общегосударственные вопросы было выделено 15 миллионов 765 тысяч рублей. На образование района было направлено 63 миллиона 321 тысяча рублей. На культуру и искусство, СМИ района направили 9 миллионов 332 тысячи рублей. На здравоохранение ассигнования составили 14 миллионов 038 тысяч рублей. На физическую культуру, спорт и молодёжную политику было ассигновано 3 миллиона 301 тысяча рублей. На социальную политику было направлено 719 тысяч рублей. На жилищно-коммунальное хозяйство было выделено 17 миллионов 505 тысяч рублей, в том числе на коммунальное хозяйство по устранению утечек водопроводной сети, очистке канализационных колодцев в городе Очамчира. За первое полугодие было направлено 1 миллион 358 тысяч рублей. На охрану объекта строго охраняемый водосборник, бассейн в городе Очамчира было направлено 205 тысяч рублей. На работы по санитарному содержанию улиц, парков, скверов города Очамчира было выделено за первое полугодие 993 тысячи рублей. Также ведутся работы по капитальному ремонту наружного освещения по улице Шинкуба, города Очамчира, освещения, на которые было выделено 6 миллионов 991 тысяча рублей. На ремонтные работы набережной, укладки брусчатки направлено 2 миллиона рублей. Общая сметная документация составляет 3 миллиона 795 тысяч рублей. На работу по благоустройству территории вблизи обелиска памятника ветеранам Великой Отечественной войны 41-45 год было выделено 115 тысяч рублей. На работы по ремонту тротуара заднего фасада здания администрации выделено 611 тысяч рублей. На работы по подсветке деревьев на набережной выделено 176 тысяч рублей. Для расчёта за выполнение работ по уборке, вывозу твёрдых бытовых отходов за первое полугодие выделено 963 тысячи рублей. На ремонт просёлочной автодороги село Тамш Очамчирского района было выделено 510 тысяч рублей. На ремонт просёлочной автодороги село Меркула направлено 520 тысяч рублей. В сёлах Кутол и Меркула Очамчирского района были пробурены скважины для подачи жителям питьевой воды. Также был приобретён дизель-генератор для обеспечения бесперебойной работы насосной станции в сумме 525 тысяч рублей. Мы все помним, когда подтопило дома, не было электричества, насосы не работали. И вот приобрели дизель-генератор. Думаем, что эту ситуацию будет исправлять. Для расчистки ливнёвок в районе бывшего штаба было направлено 230 тысяч рублей. Также был приобретён КамАЗ-самосвал для городской службы МУП «Чистый город». Из средств резервного фонда Президента Республики Абхазия была оказана финансовая помощь гражданам Очамчирского района в сумме 1 миллион 83 тысячи рублей, пострадавших в результате последствий стихийного бедствия, имевшего место 4 июня 21-го года и 16 августа 21-го года. На оказание материальной помощи и поддержки малоимущих и многодетных семей на приобретение стройматериалов для ремонта аварийных домов в связи с тяжёлым материальным положением гражданам Очамчирского района была оказана финансовая помощь в размере 2 миллиона 225 тысяч рублей. В том числе из средств резервного фонда главы администрации Очамчирского района было выделено 749 тысяч рублей. Абхазавтодором, ДРСУ номер 4, была расчищена главная магистральная трасса от Кодора до поста Тамыш на сумму 1 миллион 500 тысяч рублей. Был произведён ремонт просёлочной автодороги села Кындых Очамчирского района в сумме 640 тысяч рублей. Что касаемо заработной платы, была надбавка в этом году. Значит, показатели следующие. Средняя заработная плата на сегодняшний день составляет, по врачам, 22 700 рублей. По прошлому году она составляла 19 124 рубля, плюс 10%. Средний младший персонал 17 788 рублей, по прошлому году 16 451 рубль. Младший медперсонал 14 860 рублей, по прошлому году также. Образование по этому году 19 748 тысяч рублей, по прошлому году 17 200 рублей. Детско-юношеская спортивная школа 20 907 рублей, прошлый год также. Так, дополнительные дошкольное образование 21 541 рубль, по прошлому году 17 478 рублей. Культура 16 680 рублей, по прошлому году также. Задолженности по выплате заработной платы нет. Это то, что касается бюджета. Информационная справка о состоянии дел в Очамчирском районе. Численность населения. Общая площадь района 1808 тысяч квадратных километров. Земель сельскохозяйственных 108 тысяч гектар. В нашем районе проживает 25 908 человек. Городское население 5244 человека, сельское 20 664 человека. Из общего числа жителей пенсионеры 5593. Среднесписочная численность работников 2294 человека. Из них в бюджетной сфере 12 252 человека. Среднемесячная заработная плата работающих составляет 12 562 рубля. Всего в районе проживает и получает пенсию 36 категорий, 5593 человека. Это пенсионеры по возрасту, инвалиды, военнослужащие, семьи погибших, многодетные семьи и так далее. Всего за первое полугодие вместе с доплатами пенсионерам, получивших только абхазскую пенсию, выплачено 14 миллионов 172 тысячи рублей. Количество пенсионеров Российской Федерации 3065 человек. Получаемая сумма 39 миллионов 277 тысяч рублей. Всего по программе Министерства сельского хозяйства по развитию малого и среднего бизнеса Управлением экономики, сельского хозяйства и прогнозирования Очамчирского района принято 89 проектов. Представленных жителям района министерством одобрено 70 проектов на сумму 30 миллионов 74 тысячи рублей. Эти проекты реализовываются. Ҳаҭыр зқәу Очамчыраа, абзиара шәымаз, иахьа ҳаизара зызку шәдыруеит, ашықәс абжа мҩасит, ишаԥу еиԥш, ишақәнаго еиԥш, абри ашықәс абжа шԥахыркәшо, иҳамоу аихьӡарақәа, иҳамоу апроблемақәа ҳрылацәажәарц азыҳәаноуп абра ҳзааз. Ижәдыруеит, Очамчыра араион иҟоу аҭагылазаашьа, ахада данцәажәоз иҳәон, ацифрақәа ааигеит, сынтәа абиуџьет анагӡара азыҳәан аҭагылазаашьа хар амаӡам, Очамчыратәи абиуџьет амацара акәӡам ара мчыс иҳамоу, аҳәынҭқар абиуџьет ацхыраара Очамчыра араион есышықәса иамоуп, сынтәагьы иаман, уи 110 миллион иреиҳаны дотациа ҳасабла абра иааҳашьҭуеит. Убри аамышьҭахь ижәдыруазар акәхап, ибзиан Очамчыра араион инвестпрограмма иадҳәало аргыларақәа цоуп. Абри амҩа иҟаҵоу алашара, уи сынтәа апланқәа злаҳамоу ала ҳалгоит. Ус сгәы иаанагоит, уи ус бзиоуп, ауаа ргәы иахәоит ҳәа. Убри аамышьҭахь ибзиаӡаны ижәдыруеит, Очамчыра ақалақь аҿы иҟоуп убри азы апроблема, аӡнагара апроблема. Убри апроблема аӡбара азыҳәан инвестпрограмма иналыршаны Мықә аргылара цоит, алгара егьагым, аӡымҩангага мҩақәеи аӡы ахьеизырзуа водосборник ҳәа иҟоуп. Убри аамышьҭахь иҵегь иҟаҵоу рацәоуп, амҩақәа ҟаҵоуп, Тамшь иҟаҵоуп амҩа, амҩа аргылара ҳаԥхьаҟа иҵегь ҳгәы иҭоуп, абри иҳалшо ахәыҷала араион ацхыраара ҳаҿуп. Убри аамышьҭахь ижәдыруеит, ҵыԥх Тамшь идыргылеит обиект. Убризы обиектқәа аргылара ҳәа ацәажәарақәа цоит иҵегьы, агәаанагара ҳамоуп сынтәа убри еиԥшу обиект иҵегь еиӷьу, ацәажәарақәа ахаркәшара ҳаҿуп, апроект ахь ҳнеиуеит ҳәа ус сгәы иаанагоит, Кындыӷгьы убризы аҭагылазаашьак ҟалоит. Ҳара хықәкыс иҳамоу ҳауаажәлар рыцхраароуп, араион ашьҭыхроуп, апроблемақәа шырацәоу аадыруеит, иаразнак зегьы ҳархьымӡаӡеит, аха иаҳбоит, хәыҷы-хәыҷла убарҭ рынагӡара ҳаҿуп. Уи Аҟәантәи иааз иаҳҳәо ауп. Ара Очамчырагьы аус зуа ахада икоманда, вы должны владеть цифрами. А если вы говорите о том, какое количество людей у вас работает, то за это время, Беслан, нужно было дать поручение главам сёл и другим. В администрации есть разные управления, посмотреть, какое количество людей, и знать, у нас без работы, какое количество земель обрабатывается, какое количество земель обрабатывалось в советское время и какое количество земель сегодня у нас не обрабатывается. Это наш потенциал, которым мы должны пользоваться. Как обстоят дела у нас в системе здравоохранения в целом, какие есть проблемы. Насколько я знаю, очень многое было сделано, но и предстоит большая работа. Как обстоят дела у нас в здравоохранении? Мы об этом сейчас, я говорил, и как нам действовать дальше в образовании, как работают правоохранительные органы, как обстоят дела с этим, всё ли у нас хорошо, и ряд других проблем. Вот люди хотят об этом знать. Мы должны иметь определённые точки отсчёта. Для меня точка отсчёта тогда, когда я был избран президентом Абхазии. Я буду отчитываться о том, что сделано в Абхазии за период руководства Абхазией мной. И тут так должно быть. Определённое хозяйство приняли, тогда, когда придёт время, значит, смены поколений, надо будет сказать: вот это мы смогли сделать, а вот это мы сделать не смогли. Что мы для этого предпринимаем? Вот мы недавно ездили в Башкирию, мы ездили в Татарстан, там нет необрабатываемых земель. Ты это видел, ты был, правильно? Там нет безработицы, 0,1%. Проблема энергетики, как она у нас решается здесь, как платежи, ты по этому поводу ничего не сказал, ни одного слова в своём выступлении. А за свет надо платить хотя бы 40 копеек, которые были. Главы сёл, руководство РЭС, какие меры в этом ключе предприняли? Это же серьёзная проблема. А если мы останемся без света не 5 минут, а 5 часов или 5 дней, у нас будут большие недовольства, а это недопустимо. Значит, эту проблему тоже в части, к которой это имеет отношение район, надо их решать. Ну, в целом, вот таким образом. Теперь я уже готов ответить на ваши вопросы, уважаемые друзья. Уаҩзыҳәан ауп ҳзааз, гәаартыла ҳаицәажәарц. Какую помощь вы оказали сельчанам во время пахоты, посева? Қыҭанхамҩа хырхарҭа, нас, иаҳау хырхарҭоуп Очамчыра араион. Убри аҟынтәи апроектқәагьы ҳара ақыҭанхамҩа имҩаԥаҳго, абри шәа ижәдыруеит, аҩбатәи ашықәс сынтәа иаҿуп аусура, ақыҭанхамҩа аҿиара азыҳәан апрограмма, шықәсык 100 миллионк азоунашьҭуеит аҭыԥантәи абиуџьет. Ари Урыстәылантәи иаауа аԥара акәӡам, ҳара ҳбиуџьет, Аԥснытәи абиуџьет. Убри антәи апрограмма ақыҭанхамҩа Очамчыра излаиҳау ала, иаҳа процентлагьы иаҳа иаҳауп апроектқәа адкылара, амҩаԥгара. Абри абылтәы ахә иацымларц азыҳәан ҳара ҳтехника аус ахьыруаз ақыҭақәа аан иахьахьӡаз, аус ируаз абжьраанӡа ииҳәаз ацифра иҟарҵаз абри ахә дара ирзараланы иҟарҵеит, избанзар 7000 мааҭ иақәшәаӡомызт ашәаӷәра, 40 мааҭ иаԥсаз, 25 мааҭ иаԥсаз абылтәы, дизтопливо, 65 мааҭ ианаԥсаха, разница иаҟалаз аҳәынҭқар ахахьы игеит иашәарц. Уажәы иҟарҵаз аусқәа актла, нас ҳара уа ацхыраара ҳҭахын, ақыҭа аиҳабацәа аҟын, араион аиҳабацәа аҟын, ҳара атрактор зыԥхьаӡа уи дадыргылан даҳзышьҭӡомызт, ақыҭа ахьнеиз иҟазар ҟалап аилагарақәа, нас аимак аиҿакахьы, егьа ус иҟазаргьы, ижәдыруазар сҭахуп, агәынамӡара зыҟоу ҳара ҳ-МТС-қәа рҟынтә иакәӡам, нас ҳара ҳатракторқәа рнаҩс аус руан ирацәаны ахатә тракторқәа. Урҭ дара рыхә рымоуп, дара ртәала инарыгӡон, убри аҟынтәи ҳара иҳалшоз, ҳара ҳ-МТС-қәа ирымаз, иҟарҵаз аус 7000 мааҭ иаҳамкәа иҟарҵартә еиԥш абиуџьет аҭагылазаашьа рыман. Убри хәыҷык шәаргьы шәахаҵгылар акәын, ауаҩы инеиз, нас аиҳабы, ақыҭа аиҳабы убарҭ инапы ианын, ирзынагӡазар, усоуп иҳалшоз ҟаҳҵеит рҳәеит. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭа ицо ацәажәара Пицунда, абри аус, Аслан Гьаргь-иԥа, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ҳара ҳаизаӡа ҟазашьа, Урыстәыла, Аԥсны, иахьа исҳәар сҭахуп абра, сара уажәы Очамчыра араион атәоуп исҳәо, иахьа ҳаҷкәынцәа Донбасс, Луганск, ижәдыруоуп ҳаҷкәынцәа убра Очамчыра аҷкәынцәа иахьа абри ицо аспецоперациа, иахьа Урыстәылатәи аҳәынҭқарра изҿу, убра иҟоуп ҳаҷкәынцәа, еидгылан иахьа убри аус анагӡара аџьабаа абара иаҿуп. Аха ҳара ҳааҳәны даҽа уск ахь иаҳган, аполитика ахь иаҳгома, ҽак ахь иаҳгома, абри ахҭыс иагьаргәамҵуеит иахьа. Убри азын агәаанагара сымоуп хәыҷык аццакра ҟамҵакәа абри аус еилырганы, абра иахьа ажәлар ирзеиҭашәҳәартә еиԥш, абри иабанӡыҟоу ҳара џьара-џьара нас ижәбоит, ишәаҳауеит ари ателефон, иахьа уаанӡа Пицунда аурыс иҭахуп, ани иааихәеит, ари иааихәеит, ари шиашам, шәара ижәдыруоуп, амцахара, аилатәара ду ҳаман Аҟәа иҳадаҳкылаз ижәдыруеит, ақьаад уа иаҳәоит ибзиан, аха шәара иҭынч-ҭынчшьа знык абри рзеиҭашәҳәара, абри заҳәара сымоуп, иауазар. Иҭабуп. Аиашазы, мчыбжьык, ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа абри азҵаара ҳауаажәлар даара иазҿлымҳауп, агәаанагарақәа рацәоуп, аӡәы игәы иаанагоит, иҭоу иҟоу аҭагылазаашьа иашоуп, аиқәышаҳаҭра знапы аҵаҳҩыз аԥсуа ҳәынҭқарреи аурыс ҳәынҭқарреи ииашоуп ҳәа згәы иаанаго ыҟоуп, иҟоуп шьоукы ииашоуп ҳәа изымԥхьаӡо, иҟоуп иаҿагыло, абас иҟоуп иахьатәи аҭагылазаашьа. Ари сызҵаара аҭак ансышәҭа, шәансызҵаа, саргьы сгәаанагара шәасҳәар сҭахуп. Шәгәы иалымсуазар, аурыс бызшәахь сеицәоит, избан акәзар, Ара егьырҭ амилаҭқәагьы рхаҭарнак сатәуп, исҳәо зегьы еилыркаар сҭахуп. Убыс азин сышәҭозар, урыс бызшәала сцәажәоит. Есть люди, которые считают, что подписание договора соответствует интересам нашего государства. Есть люди, которые думают по-другому. В числе тех, кто считает, что это неправильно, тоже разные люди. Есть и патриотически настроенные люди. Есть люди, которые не имеют правдивой, полной информации. Есть, к сожалению, и те, кто хочет создать очередную проблему. И есть и те, кто хочет воспользоваться тем, что люди не проинформированы и, скажем так, с учётом той международной обстановки, которая сегодня вокруг нас сложилась, создать ещё одну проблему. Разные люди. Моя задача состоит в том, чтобы рассказать вам правду, в том, чтобы объяснить, почему такие шаги были предприняты. Дорогие друзья, я хотел бы в первую очередь зачитать текст присяги, моей присяги абхазскому народу. И что там написано? Присягаю всему многонациональному народу Абхазии в том, что приложу свои знания и силы во имя его благополучия, мира и спокойствия. Это часть присяги. Я исходил из этого и буду исходить. Этот объект был передан в безвозмездное пользование Российской Федерации в 1995 году. Как известно, в 1995 году президентом Российской Федерации был Борис Ельцин. Примерно в эти же годы Абхазия была в блокаде, в том числе Абхазию блокировала Российская Федерация. Так уж получилось при президенте Ельцине. Я не хотел бы высказывать оценочные суждения. Ижәдыруа усуп. С приходом к власти Владимира Владимировича Путина ситуация изменилась. И в начале 2000-х блокада была снята, в начале 2000-х начался процесс выдачи гражданства российского. Неоднократно в своих произведениях, в своих высказываниях и в своей книге Владислав Григорьевич об этом говорил. Для чего идёт паспортизация населения Абхазии, что это нам даёт. Он считал, и я поддерживаю эту точку зрения, о том, что приобретение второго российского гражданства для Абхазии, для граждан Абхазии того периода, когда Абхазия ещё не была признана, это была гарантия её защиты. Рассчитывали на то, что в случае обострения ситуации Россия должна была оказать поддержку своим гражданам. После этого были процессы, связанные с 2008 годом, процесс признания независимости Абхазии и Южной Осетии. С какими кровавыми событиями всё это было связано, вы хорошо знаете. И вы очень хорошо знаете ту роль, которую сыграли в этом вопросе руководители, уже новые руководители Российской Федерации, президент на тот момент Дмитрий Анатольевич Медведев и премьер-министр Владимир Владимирович Путин. Его приезд в Цхинвал и те вопросы, которые там оперативно были решены. По поводу, значит, этой государственной дачи руководство Российской Федерации с 2010 года, уже со времён, именно с 2010 года по 2020 год официально обращалось к нам неоднократно. Неоднократно они просили, чтобы здания и сооружения, которые стоят на территории этой дачи, руководство Российской Федерации очень хорошо знает наши законы. Помощники им докладывают. В соответствии с нашими законами земля не является объектом купли и продажи. У нас земля может быть в аренде или в пользовании. Объекты, которые были построены на этой государственной даче, им около 60 лет. Строительство началось в 58-м году и было закончено в 61-м году. После этого никаких капитальных ремонтов эти здания и сооружения не подвергались. Я в позапрошлом году на этой государственной даче Жил 2 недели в карантине, находился на карантине перед встречей с президентом Путиным. На самом деле за эти 60 лет очень многое там пришло в непригодное положение. И на самом деле всё это нуждается частично в капитальном ремонте, а может быть и в сносе, и в новом строительстве. Сейчас уже новые технологии, новые условия безопасности для охраняемых лиц, новые подходы. И в соответствии с этим такая работа там, конечно же, нужна. Я бы хотел вам напомнить о том, что Владимир Владимирович Путин к нам приезжал несколько раз. Если мне не изменяет память, он приезжал пять раз. Однажды это было в Сухуми, другой раз его приезд был связан с смертью Сергея Васильевича Багапш, и три его приезда были связаны с встречами, которые он провёл именно на этой даче с руководством Абхазии. Это место, если кто-то думает, что такая информация тоже распространяется умышленно, что этой дачей пользуются все, кому вздумается, это не так, не так. В 95-м году, когда этот объект передавали в безвозмездное пользование Российской Федерации, статус охраняемой территории, всё это было соблюдено и по сей день соблюдается. Это место, куда к нам приезжает наш главный гость. Так вот, во время, значит, встречи в ноябре 20-го года этот вопрос был поднят. Он был поднят в свойственной манере, тактичной манере. Уважаемый Аслан Георгиевич, мы неоднократно обращались к руководству Абхазии по поводу того, чтобы имущественный комплекс, здания, сооружения были переданы нам в собственность. Мы собираемся осуществить капитальный ремонт, новое строительство, возможно, зал приёмов и так далее, для того, чтобы этот объект работал как полноценная резиденция президента Российской Федерации. Кстати, после того, как я приехал с этой встречи, в течение 2 или 3 дней я собрал действующий состав тогда парламента и их об этом проинформировал. Конечно же, я сказал о том, что абхазская сторона предпримет всё возможное для того, чтобы этот вопрос был решён. И я до сих пор считаю, что договор, который мы подписали, если говорить о его сути, о его природе, может быть, кто-то из юристов скажет, что в договоре могли бы быть какие-то другие редакции. Это вопрос, который можно было бы подискутировать. А по сути, то, что здание и сооружение, а не землю, как говорят некоторые оппоненты, мы передаём российской стороне, я считаю, что это правильно. Мы это передаём не бизнес-структурам, мы это передаём не случайным людям, мы это передаём руководителю, который сделал, как это мне представляется, очень многое для Абхазии. Именно с его приходом, именно с его приходом к руководству России поменялось отношение России к Абхазии. Уж тем более, что объект находился в пользовании. Границы объекта никто не собирается менять. Режимный статус объекта всё время сохранялся. Там все эти годы находились сотрудники ФСО, Федеральной службы охраны Российской Федерации. Говорят следующее. Оппоненты говорят о том, что непонятно, кому этот объект будет передан. Я вас хотел бы проинформировать. Федеральная служба охраны Российской Федерации является, входит, сейчас я документ, в государственные военизированные организации. Вот перечень государственных военизированных организаций. Это не коммерческая структура. Поэтому я бы хотел, чтобы вы об этом знали. Конечно же, та дискуссия, которая развернулась по этому вопросу, у меня вызывает удивление. Как мы действовали? Весь 21-й год мы занимались работой над договором. В апреле 2021 года проект договора, как и положено по регламенту, мы обязаны это делать, был направлен в парламент. Есть документ, в соответствии с которым факт поступления документа в парламент этот факт зарегистрирован. Вот, значит, письмо главы администрации президента. Это не просто бумага, это документ, здесь реквизиты этого документа. Проект договора поступил в парламент. В апреле этот был документ направлен 27 апреля 2021 года. С 27 апреля 2021 года проект соглашения находился в парламенте. Есть ещё один документ, в соответствии с которым глава, председатель парламента расписал этот документ на депутатов и написал, там резолюция стоит, изучить, подготовить предложение. На всём протяжении, за весь 2021 год никакой ответ с парламента в администрацию президента или в правительство мы не получили. Что это означает на практике? Это означает на практике, я и устно обращался к ним, я говорил, когда будет ответ, какое ваше мнение? В таких случаях, когда ответ не поступает, это означает, что парламент не имеет замечаний к этому договору. Мы исходили из этого. Мы находимся в одном здании, на одном этаже находится кабинет президента Абхазии и председателя парламента. Между нашими кабинетами 15 метров, даже меньше, чем до первой колонны, которая здесь стоит. Но с апреля прошлого года из парламента ни один, значит, документ, который хоть как-то комментировал бы это соглашение, мы не получили. Работали над этим соглашением. И в январе этого года соответствующее соглашение было подписано. По существующей практике это соглашение должно пройти ратификацию. Это соглашение должно быть одобрено парламентом. Парламентский комитет недавно, относительно недавно, две недели тому назад, это соглашение изучил, посмотрел и, значит, парламентский комитет данный вопрос рассмотрел и рекомендовал его на сессию парламента. Когда этот вопрос будет вынесен на сессию парламента, я не знаю. Вот работа, которая была проведена. Бытует мнение, дорогие друзья, что вот я особое внимание хотел бы обратить к тем, кто не имел полной информации. Я вот сейчас работаю на вас. К тем, кто оппонировал. Вот вам говорят некоторые товарищи о том, что вот это соглашение, значит, носит антиконституционный характер. Давайте, если кто-то считает, что это соглашение нарушает Конституцию Абхазии, мы готовы рассмотреть этот вопрос в нашем Конституционном суде. Но сам факт того, что обсуждение данного документа имеет такую широкую огласку, в этом есть и определённые плюсы, и определённые, наверное, уроки из этого можно было бы извлечь. Некоторые оппоненты говорят о том, что вопрос государственной дачи не будет, не может и не имеет никакого значения между нашими государствами. Он никак ни на что влиять не будет. Президенты занимаются другими, более масштабными делами. До дачи ли им? Хотел бы я вам объяснить, чем занимаются и как работает президент Абхазии и президент Российской Федерации. На самом деле, когда президент Российской Федерации встречается с лидерами других государств, я не уверен о том, что он думает о Пицундской даче. Конечно, нет. Но когда готовится встреча с президентом Абхазии, помощники обычно готовят вопросы, которые десятилетиями не решаются. И тогда он очень хорошо и детально помнит. В течение 10 лет есть постановление, подписанное самим Путиным, имеющее отношение к этой государственной даче. Ещё в 2010 году, будучи премьер-министром, он даёт, значит, соответствующее поручение подготовить межправительственное соглашение. И, конечно же, эти вопросы они хорошо помнят. Нет других вопросов к руководству Абхазии, кроме трёх, четырёх, пяти вопросов, которые мы не решили для них, будучи союзниками. Если просуммировать все встречи президентов Абхазии и России, к примеру, если их было 30 встреч, и они длились там в общей сложности на 50 часов, 48 часов обсуждаются проблемы Абхазии, как помочь Абхазии. В чём ей помочь? На повестке дня не стоит вопрос наших встреч, как помочь России. Или он стоит очень редко. За все эти годы Россия обратилась с просьбой именно по этой даче решить каким-то образом вопрос приобретения не земли, а недвижимости для россиян. Об этом знают все. Этому вопросу много лет. И никаких других вопросов, по большому счёту, к нам не было, просьб. И мы на эти просьбы никак не отреагировали. Есть официальный документ. Я зачитаю часть этого документа, который был направлен послом, действующим послом Российской Федерации в Абхазии, руководству Абхазии. Был такой посол Двинянин. Это было сделано в прошлом году. Вот в письме что написано. Как показывает практика последних десятилетий, в российско-абхазских отношениях накопилось множество неурегулированных вопросов самого разного плана, от имущественных до политических, от решения которых абхазская сторона уклоняется под различными предлогами те же десятилетия. В этой связи необходимы эффективные инструменты для ускорения работы по окончательному урегулированию всех имеющихся проблем. Уверен, что между союзниками и стратегическими партнёрами не может быть неразрешимых проблем. В этой связи задействование финансовых механизмов отдельными руководителями в России признано в Москве наиболее эффективным. Теперь давайте, всё имеет значение, посмотрим, как складывались наши отношения. Имеет ли Абхазия поддержку с Россией? Если имеет, в чём это выражается? В чём реализован Российской Федерацией союзнический долг перед Абхазией, перед абхазами? Что они для нас сделали как союзники? Я попытаюсь рассказать. Вот дом, в котором мы сидим, дом культуры, в прекрасном состоянии. Этот дом был построен на российские деньги. Россия на территории Абхазии сделала следующее. 99% всех школ, которые мы восстановили и построили, это за счёт российской безвозмездной финансовой помощи. 99% дошкольных учреждений, имеется в виду детских садов, это тоже безвозмездная российская финансовая помощь. 99% больниц, поликлиник, отремонтированных, построенных, это тоже помощь безвозмездная Российской Федерации. Наш единственный университет, он тоже отреставрирован, отремонтирован на помощь, благодаря, значит, деньгам Российской Федерации. Вопросы водоснабжения. Мы говорили сегодня о том, что в Моквах строят водозабор, и город Очамчир будет обеспечен водой. Это тоже деньги Российской Федерации. Освещение и строительство федеральной трассы — это тоже деньги Российской Федерации. И многое другое. Всё, что сделано в этой сфере, 99% — это деньги, которые поступили к нам из России. Я считаю, что это является таким ярким свидетельством союзнического отношения к нам. Более того, что происходит у нас в социальной сфере? Союзник в социальной сфере в чём-то нам помогает или нет? А социальная сфера — это, вы понимаете, да, здравоохранение, культура и так далее. Дом культуры здесь стоит, в Очамчире. Такой же дом культуры в Гудауте прекрасный, в Гульрипше. В социальной сфере пенсионеры, дорогие друзья наши, к сожалению, абхазская пенсия — это 2500 рублей. Российская пенсия — это больше 10 тысяч рублей. 35 тысяч граждан Абхазии, проживающих в Абхазии, получают российскую пенсию. Это тоже выражение своего союзнического долга перед Абхазией. Теперь я хотел бы рассказать о том, каким образом выражается союзническое отношение к нам в других сферах. Что касается заработной платы основных категорий бюджетников, заработной платы всех тех, кто находится под ружьём и в погонах, кто содержит 99% финансирования вооружённых сил, службы госбезопасности, Министерства внутренних дел, Государственной службы охраны. Это всё помощь Российской Федерации. Вы, наверное, обратили внимание, в этом году, в прошлом году мы получили более 120 единиц транспортных средств новых для нужд Министерства внутренних дел. Это тоже помощь Российской Федерации. Я просто рассказываю, я хотел бы, чтобы вы знали, мой долг рассказать вам правду, а выводы делаете вы. Я не буду заниматься агитацией и призывать к чему-то. Я буду служить вам и вашим интересам. Шәара ишышәҳәо убас иҟаҳҵо. Моя задача вам рассказать всю правду, объективно, и высказать свою точку зрения. В конце я подведу, как я думаю, в связи с этим. Ибзиаӡаны ижәдыруеит, что у нас происходило на границе с Грузией, какое количество людей у нас погибало до 2008 года, как бесчинствовали там партизаны, грузинские специальные службы, какое количество было совершено терактов и диверсий на территории Абхазии в Гальском районе. Несколько сот наших с вами граждан, около 400 человек, погибло за это время там, послевоенное время. Кстати говоря, нужно отметить, в рамках реализации своего союзнического долга погибло более 100 граждан России, миротворцев, здесь, на территории Абхазии. Это тоже исторический факт, и я бы хотел, чтобы вы о нём знали. Теперь, что касается вопросов военной безопасности. Мы, конечно же, предпринимаем все возможные усилия, чтобы обеспечить военную безопасность возможностями Министерства обороны и населения. Здесь присутствует представитель Министерства обороны, он чуть позже вам кое-что расскажет, чтобы вы понимали, какова картина на самом деле. Но у меня такой вопрос. Ара иҭәоу зегьы аҵара змоу ауп, ишәзымдыруа ҳәа егьыҟаӡам. Мы более 15 лет ведём переговоры в Женеве с Грузией о том, чтобы Грузия подписала договор о неприменении силы. Успехов нет. Грузия такой договор не подписывает. Значит, я хотел бы спросить у вас, какие задачи руководство Грузии, политическое руководство Грузии ставило и ставит перед своими вооружёнными силами? Ставит задачу одну: восстановление территориальной целостности Грузии, потому что они уверены, они верят в то, что это их территория. Там таким образом воспитывают людей. Они думают для себя, что это благое, правильное дело. Поэтому вопрос применения силы в отношении Абхазии с повестки дня Грузии не снят. Другое дело, что ищут благоприятное время, благоприятный момент. Более того, грузины в этом вопросе не одни. Их поддерживает весь блок НАТО, их поддерживают Соединённые Штаты Америки. Сейчас мир находится на грани большой войны. И это очевидно. Наверное, взаимоотношения между нашим стратегическим союзником и странами Запада не опускались до такой точки после Великой Отечественной войны никогда. В этих условиях применение военной силы — это только вопрос времени и выгодной ситуации. Все ждут, они надеются, противник надеется на то, что Россия ослабнет, и после этого они займутся Абхазией, как они это попытались сделать в 2008 году. Поэтому обеспечение безопасности Абхазии силами самой Абхазии — Эта задача невыполнимая. В этом вопросе мы рассчитываем на нашего стратегического союзника. В связи с этим я хотел бы напомнить вам несколько высказываний Владислава Григорьевича Ардзинба. Вот его книга, которая называется «Моя жизнь», 1945-2010 год. На странице 425 этой книги, я не буду всю страницу зачитывать, он говорит следующее. В отношении России. Россия является единственной гарантией безопасности нашего государства и народа. Это он так говорит. Если я говорю о том, что нашу безопасность обеспечивать будем мы, граждане Абхазии, вместе с Российской Федерацией, Владислав Григорьевич, зная тот период, понимая, насколько это было сложно, он говорит следующее: гарантией безопасности является Российская Федерация. И это так. Нравится это кому-то или не нравится, это именно так, а не иначе. Вот в чем выражается союзничество по отношению к нам. Как выражает Россия, есть, конечно же, мы хотим, чтобы было у нас лучше, было больше. Мы хотим, чтобы инвестпрограмма была там не в тех объемах, которые сегодня есть, а в разы больше. Но так не бывает. Я хотел бы, чтобы вы запомнили одну вещь. В России 90 субъектов федерации и около 3000 районов. И я уверен в том, что таких домов культуры в половине из них нет в самой России. Такой дороги, как наша федеральная центральная трасса, нет во многих областях Российской Федерации. И руководство России тоже задают вопрос: а зачем это нам нужно? Почему мы должны тратить деньги на помощь Абхазии? Что это нам дает? Так устроен мир. Люди такие вопросы задают. Кстати, с 2008 года по настоящее время общая финансовая поддержка по пенсионному обеспечению, по инвестпрограмме, по заработной плате России оказано 105 миллиардов рублей. Для кого-то это много, для кого-то это мало, но факт состоит в этом. Вот таким образом действует Россия как союзник по отношению к нам. Да, есть у нас вопросы неотрегулированные. Мы хотим, чтобы на пункте пропуска была другая картина. И мы этим будем заниматься. Надеюсь, вы поддержите. С тем, чтобы там был более свободный переход, огромные очереди и с той стороны, и с нашей стороны. Мы занимаемся и имеем полную поддержку в плане строительства аэропорта в Гульрипши. Приезжали высокопоставленные руководители, значит, 2 недели тому назад из Москвы. Мы ездили, мы были здесь, в Очамчирском районе, в Ткварчельском районе. Нам будут помогать в восстановлении Агубедийского храма, восстановлении Моквинского храма, в нашем духовном восстановлении. Это все делается, но требовать от России больше, чем она может, это тоже некорректно. У них тоже есть определенные возможности. Финансовую помощь, которая была запланирована на 22-й год, ни в плане бюджетников, ни в плане инвестпрограммы, ни в плане обеспечения наших пенсионеров, так вопрос никто не поставил. Ни на рубль они не сократили это. Вот наша прекрасная Абхазия, она небольшая, но у нас очень широкий спектр мнений политических партий. По-разному люди думают. И там тоже есть люди, которые думают по-разному. И там тоже есть люди, которые могут сказать: а зачем это нам надо? Почему мы должны тратиться? И еще один момент. Вот, например, такой эксперт там у них есть, Погасаров, по-моему, фамилия, который говорит о том, что России нужно отвернуться от Абхазии. Отвернуться, потому что с их точки зрения, с его точки зрения, абхазский проект как государственность, значит, не состоялся. Я, конечно, с этим не согласен, и, к счастью, значительное большинство россиян с этим не согласны. Но такие настроения тоже. Поэтому союзничество должно быть взаимным. Обозначив вот эти существующие угрозы по отношению к нам, обозначив, зная их, понимая, к чему это может привести. Я исхожу из этого. Моя задача — защитить народ Абхазии, обеспечить его развитие, а не сделать так, чтобы Абхазия в ближайшее время оказалась в состоянии реальной войны с Грузией или с кем-то ещё. Поэтому мы, руководители Абхазии, исходим из этого, обеспечения мира. И мы должны в связи с этим союзнические свои обязательства перед главным союзником выполнять. Об этом идёт речь. В рамках этого был подписан договор, и ничего это общего не имеет с продажей национальных интересов. Исҳәаз зегьы, иҟасҵаз зегьы абри иахьа аиқәышаҳаҭра абри заҟасҵаз аԥсуа милаҭ ирыхәандаз ҳәоуп, аԥсуацәа иҳахәандаз ҳәоуп, аибашьра ҟамландаз ҳәоуп, аизҳара ҳауандаз ҳәоуп, ҳара ҳамацара ҳпроблемақәа ҳзыӡбаӡом, ҳпроблемақәа ҳаӡбарц азыҳәан ацхыраара ҳҭахуп. Убри азыҳәаноуп абас ахымҩаԥгара мҩас зықәлаз. Нас хотел бы ваше внимание обратить на следующее. Абри иззымдыруа апроблема ирҵаулан шәзеиҭаҳәара саҿыми? Иҟоуп ауаа шәызџьарц зҭаху, изҳәаз ус адгьыл рҭиит ҳәа. Ус рымҳәеи? Ирҳәеит. Иҟоуп ауаа изҳәаз ари зегь маӡаны иҟарҵеит ҳәа. Ус рымҳәеи? Уи иашоума? Иашаӡам. Апарламент ахь иҳашьҭит. Абарҭ ауаа абри зазҵаара аҟан шәызжьаз амчра иашьҭоу пату шәықәырҵо, шәжьара аҟынтә иалагаз. Абарҭ ауаҩы пату иқәуҵозар дужьома? Сара сгәы ишаанаго усоуп. Шәызжьарц зҭаху шәжьаны ихы шәадырхәарц ауп ииҭаху. И ещё один момент. Очень важно, на мой взгляд, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳара ҳаӷа ибзианы ҳҭиҵааит. Ҳаӷа исоиузникцәеи иареи, ақырҭцәа, ибзиаӡаны ҳԥсихологиа рдыруеит. Ибзиаӡаны ирдыруеит иарбан темоу ишьҭыхтәу ҳара иаразнак ҳгәы шны ҳамхәыцӡакәа ак ҟаҳҵарц. Убри аурыс ицхыраара иахьа иаҳцәыӡыр, нас ҳа ҳазҵаара ӡбоуп. Сара сыгәра шәымгозар, ҩышықәса раԥхьа шәаԥхьа шәҟәы, шәахәаԥш аинтернет, иҟалаз Карабах. Нас сара исҳәазы, аиаша сҳәоу, амц сҳәоу, шәжьара сашьҭоу, сашьҭаму, убри аҿырԥштәалагьы ибзианы еилышәкаауеит. Исҭахуп зегь реиҳа Аԥсны ӷәӷәахарц, зегь реиҳа Аԥсны беиахарц, зегь реиҳа аԥсуа милаҭи Аԥсны иқәынхо атәылауааи ҿиарц. Убри азыҳәан иҟаҳҵароуп ииашоу ашьаҿақәа. Убри аус аҟан дҳамазароуп асоиузник, иахьа дҳамоуп. Убри ҳара ҳаидгылар сҭахуп, убри ауп сара хықәкыс исымоу, убри аус аҟан шәаргьы шәажәа шәҳәароуп сара исҭаху. Хотелось бы знать, насколько этот вопрос, ну, вот дискуссия по поводу дачи Пицундской. Хотелось бы знать, насколько этот вопрос важен для России, изменится ли межгосударственный политический фон в зависимости от решения данного вопроса. Знает ли об этом Владимир Владимирович Путин? Бывал ли он на этой даче? И планирует ли он её посещать после реставрации, ремонта? Что он бывал, вы сказали уже несколько раз, что он тут бывал, но будет ли он посещать после ремонта, хотелось бы знать. И какое это будет отношение межгосударственное между нашим и российским государством? Я ещё раз хочу вам сказать, готов повторять это неоднократно, в межгосударственных отношениях, когда встречаются руководители государств, есть перечень вопросов, которые были поставлены в разное время. Часть этих вопросов было решено, часть вопросов не решено. Этот вопрос был поставлен Путиным ещё тогда, когда он был премьер-министром, с 2010 года. С 2010 года неоднократно руководство России обращалось к нам по этому вопросу. Вот переписка, вот это всё письма, которые мы оттуда получали. Их около семи писем. Они неоднократно это ставили. Более того, я же вам рассказал, что на встрече с ним в 2020 году он сам лично поднял этот вопрос. Ишьҭихит. Других вопросов, другие вопросы, которые стояли на повестке дня, какая-то часть из них решена. Этот вопрос в межгосударственных отношениях не решён. Он стоит на повестке дня. На сегодняшний день вооружённые силы Республики Абхазия занимаются по плану подготовки вооружённых сил на 2022 год. Все мероприятия у нас проводятся плановые, учения, части находятся в пунктах постоянной дислокации и в пунктах по предназначению по боевому дежурству. Для принятия решения нами, военными, нам необходимо руководствоваться в основном исходными данными. В части, касающейся исходных данных по оценке противника, ну, мы оцениваем обстановку в первую очередь, и обстановка на сегодняшний день, она сложная, военно-политическая, вы видите, в регионе неспокойная. Идёт специальная операция Российской Федерации. И, как уже выше говорилось, Республика Грузия, она готовится к своим мероприятиям. На сегодняшний день в Республике Грузии силы обороны составляют, чтобы вы понимали, это более 40 тысяч человек постоянной боевой готовности. Из них 37 тысяч человек — это состав вооружённых сил, это военные в пунктах постоянной дислокации, в районах проведения учений, которые стоят под ружьё. Мобилизационный ресурс Грузии составляет на сегодняшний день 800 тысяч человек. Приписного состава, это в угрожаемый период те, кто встанут в ружьё по резерву, то есть резервисты, 128 тысяч человек. Исходя из этого, оценивая соотношение сил и средств... По вооружению. По вооружению. Основные виды вооружения в Грузии сегодня современные. Вы знаете, что союзники Грузии ежегодно поставляют в Грузию большое количество средств вооружённого нападения. Бюджет Грузии в этом году составляет более 22 миллиардов рублей. Из них 20% выделяется на закуп вооружения, военной и специальной техники. Вооружение современное. Ну, немаловажным фактором является это численность населения. Сколько бы оружия ни было даже у нас, его нужно держать в руках, его нужно применять. Человеческий фактор никто не отменял. Исходя из этого, исходя из выводов, которые сложились, и оценки обстановки, сегодня нам выход есть всегда. Необходимо создавать коалицию. Вот те группировки войск, сил, которые сегодня находятся на территории Республики Абхазия, Российской Федерации, они обеспечивают доведение вот этого соотношения до состояния отражения агрессии противника. У нас есть соглашение о совместной группировке войск, сил, в которую входят части и подразделения Российской Федерации, части и подразделения Вооружённых сил Республики Абхазия. Было подписано ранее соглашение о финансировании расходов на модернизацию Вооружённых сил Республики Абхазия. Оно не реализовано. Не реализовано, исходя из тех же проблем, что в законах Российской Федерации, то есть Российская Федерация брала на себя обязательства о строительстве пунктов постоянной дислокации воинских частей и подразделений на территории вот Очамчирского района. Были заложены средства, был план подготовлен модернизации, где было около 9 миллиардов запланировано на эти мероприятия, но не было реализовано в связи с тем, что в соглашении проходит такая фраза, что объекты, возводимые, должны принадлежать Российской Федерации с последующей передачей их Республике Абхазия. Это нас смутило и как бы нас, в общем, и реализация этого соглашения, она не пошла из-за этих фраз. То есть по законодательству Российской Федерации все объекты, которые они возводили бы в наших интересах, они на бумагах должны были принадлежать им с последующей передачей нашему государству, Вооружённым силам Республики Абхазия. То есть этот вопрос снялся. Сегодня строительства нет. Своими силами построить мы такие объекты и инфраструктуру военную сегодня не в состоянии, нет средств. Абри Урыстәыла аҳәынҭқарра дазханаҵеит ҳәа ашәҟәы анибо, Уи даҽакала агәаанагара иоуп. Убри азыҳәан еилкааны иҳашәҳәар ҳҭахуп, зны-зынла ҳаржьоит, иаарласны аурыс иахьа иҭараны иҟоуп агражданство ҳәа, иабанӡаиашоу? Хәыҷык аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, ҽазнеишьак ыҟоуп уажәы. Аиқәышаҳаҭра ҩны иҳамоуп, ҳнапы аҵаҳмиӡеит. Аиқәышаҳаҭра ҳнапы анаҵаҳәалак, апроцесс иаҳа имариахоит. Ҳара, сара ишыздыруа, ишызбо, сшахәаԥшуа ала, ҳауаажәлар, ҳтәылауаа, Аԥсны атәылауаа изҭаху аурыс гражданство аиаура ирауеит. Хәыҷӡак аҽаԥсахит апроцедура. Армҩара ҳашьҭоуп, армырҩара. Аиқәышаҳаҭра ҟаҳҵараны иҟоуп, уи аамҭа аҭахуп. Иҟалоит уи апроблема аӡбара. Первое, что я хочу сказать, это то, что умные люди в руководстве Российской Федерации, это действительно умные, опытные и дальновидные люди, никогда не зададут вопрос, почему мы помогаем Абхазии. Они помогают Абхазии, потому что мы вместе защищаем одни и те же интересы. Мы стоим на страже одних и тех же геополитических, культурных и государственных интересов. Если бы это было не так, никогда эти отношения не продлились бы так долго, и никогда отношения наших стран не были бы столь доверительными. Я хочу сказать, что это не просто какое-то исключение между Абхазией и Россией. Вот Россия помогает бедной Абхазии. Это широко применимая международная практика. Если где-то есть страна, которая в каком-то регионе представляет ваши интересы, стоит на страже вашей политики, вашей внешней политики, то, как правило, большие страны этим странам помогают, потому что не хотят на кого-то и на что-то в этом регионе опираться. Я вам приведу пример. Тот же Израиль. Ну, это богатое, экономически развитое государство. Но хочу сказать, что только за прошлый год Соединенные Штаты дотировали Израилю 31 миллиард долларов. Это Израиль, это вот недавно было. И это продолжается на протяжении очень, закончу, долгого периода. Почему они это делают? Потому что Израиль там защищает интересы Америки, так же, как и мы здесь защищаем интересы Российской Федерации. Это не вопрос, это выступление. У меня вопросов никаких не осталось. Если мы каждый раз будем заниматься своей внешней, внутренней политикой с точки зрения обязанных, виновных, просящих, так у нас никакого государства не останется. Вы никому ничего не должны. Россияне, которые приезжают сюда, наверное, это единственная страна, где их встречают радушно. Мы не можем разменивать наши национальные интересы на дружбу. Это, кстати, оскорбительно для самой Российской Федерации. Она не потому нам помогает, что мы чем-то им должны, и какой-то посол что-то у нас требует. Они помогают, потому что мы друзья. И когда Российская Федерация была не Вопрос какой? Вопрос можете задать? Только Абхазия поддержала. Абри ахаан аҿы Аслан Гьаргь-иԥа шәаргьы ижәдыруеит, абра аус ижәуан, саб рыцҳа абра араион дахагылан, Народный форум. Бесик абра дтәоуп, ҳҩыза иоуп, Бесик Џьопуа. Убысҟангьы Сергеи Багаԥшь абра дыҟан. Убысҟан абра имҩаԥысуаз, ҳара иахьа ҳақәгылан иаҳҳәаз ацәыԥхашьон. Аха дадгыланы дҳаҳәо, абас иҟоуп, аурыс даҽакала ҳаибароуп ҳәа абас дышәҳарҳәеит. Изаҭахи убри зыҳәара? Изнаҳгеи убранӡа? Изыҟами аигәныҩра? Изыҟами иара телехәаԥшралагьы ирымазароуп аудиториа зегьы иаартны? Аӡәы диашамзаргьы, убра дышиашам ирдыртәуп. Ҳара законла ҳцәажәоит, ҳара Конституциа бызшәала ҳцәажәоит. Путин иахьоума данашьҭалаз убри Пицундатәи аихагыла? Асовет мчра аныҟазгьы дара ирыдкылан ирыман. Асовет мчра ашьҭахьгьы зынӡа ианеицәаз аамҭа, зынӡа дареи ҳареи аизеилыркаара анҳамаз, ианҳабжьаз, убысҟангьы ҳхада ду, ҳаидеолог убыс иӡбеит. Усҟан иӡбақәаз зегьы иахьа сара исгәамԥхо акгьы ыҟам, Аслан Гьаргь-иԥа. Уи сара азин сымаӡам, сара Арӡынба еиҳау сара сыидеологиаҿы аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, дҟаларангьы иҟаӡам. Аха убысҟантәи иара аграница аҭагылазаашьа, аграница ҳара, дареи ҳареи ҳабжьара хәыҷӡак амчра ҟаҳҵазҭгьы, иахьагьы ҳманшәалахар ҟаларын, убригьы сзымҳәар сзычҳаӡом. Хәыҷӡак аламысқәа аус руроуп, абызшәа аус ауроуп, Бызшәа, ҳбызшәала ҳанымцәажәа, сара абри исҳәазгьы урысшәала иҵегь еиӷьуп исҳәо. Ҳакомитетла хәыҷыкгьы сиуриступ, хәыҷыкгьы сырҵаҩуп. Аха иаҳцәыбжьысит, иҳацәцеит аилибакаара, апату еиқәҵара, аигәныҩра иҳабжьаӡам. Убри, убра ихьысҳан иоуп Аслан Гьаргь-иԥа. Егьи, шәара шәааины ишәҳәаз. Хәыҷӡак акы еилызкаауа, ара игылоуп аҷкәынцәа, аҷкәынцәа бзиаӡақәа, Аԥсны, иаша шәасҳәап, зынӡа аҟалара аҟамзаара зҭагылазгьы ражәақәа ыҟан, абзиа рҳәон, абзиа иашьҭан. Иахьа убыс еиҿкааны иҟалеит, аӡәык, ҩыџьак, хҩык рыла хәыҷӡак абас ҳаиҩшо, ҟалашьа амаӡам. Иҟалароуп ажәлар рҿы абжьы змоу, апрезидент ииҳәаз ҳәазароуп, апарламент ииҳәаз ҳәазароуп, иаҳҭахымзар инаҳамгароуп. Абас ҳаҟазароуп. Иахьа ҳзықәгәыӷуа апарламент аҿы инаҳгеит, изнаҳгеи, ҳақәымгәыӷуазар? Аҽыԥныҳәа заҳҭода? Абри ҳаҟәыблаазароуп. Абра ҳаҩнагылан, 30 шықәса раԥхьа, абра аҳәынҭқарра иара ауасиаҭ анаҳаӡгоз, еиҳагьы еицәаз аполитика анаҟаз, убысҟаны иаҳа аидгылара ҟаҳҵеит. Изыҟаҳамҵои иахьа, изыҟои абас еиԥш аизыҟазаашьа, аиҵашьыцра? Ҳзықәымныҟәои азакәан иахьа шәзыдгылоу, Аслан Гьаргь-иԥа? Шәықәымныҟәан ҳәа иаҳгәыҵасыда? Аԥхьашьа-ҩышьа ҳхашҭма? Иаҳзымдырӡо ҳконституциа? Иаҳзымдырӡо ҳзакәанқәа? Аха иҳабжьалаз нету золотой середины. Вот эту середину, вот, золотую, мы его исчерпали. Шәара иахьа шәааит, абра шәықәгылара аҟан. Ҳара, нас, Беслан ихаҵкы сцааит, аҷкәын хазына, аҷкәын бзиаӡа, зегьы ҳидгылоит, зегьы ҳгәаҳәарала абра даан дыҟоуп иахьа. Убри азынгьы иҭабуп идуӡӡаны. Иџьабаа цәгьоуп, ииҭахугь бзиоуп. Аха хәыҷӡак аҵаҳәара ҟазҵо, хәыҷӡак, нас, аиҳабы, Очамчыра иалукааша, дыԥҳәысума, дхаҵоума, ақалақьуаа ирдыруазароуп иахьа аизара шыҟоу, аицәажәара шыҟоу, аҳәынҭқар хықәкыла дызцаз, ашьапы, уи ԥыҭҳәак ҳара акәымкәа, ҳазлаихәои, ҳазлаидгылари, ҳҳәынҭқарра ҳазлахәари ҳәа ҳамҳәаӡакәа ҳгыланы даҽак ҳҳәоит. Иахьа уи еиҳау ҳара аԥсуаа ҳзын егьыҟаӡам. Макьана иаҳмоуаат агражданство, макьана иаҳмоуаат ҳпенсиагь лаҟәызаап, ҳҳәынҭқарра уашәшәыра иҭагылоуп, даараӡа уашәшәыроуп. Иахьа ҳара ҳгыланы Пицунда дзааҳгеи, Пицунда акәым, Очамчырагьы дааиаап. Ҳадгьыл аҿоуп дахьааиуа. Ҳара ҳадгьыл ҳамҭас иаҳҭаӡом, дааины абра дҳацхрааит. Ҳазлацәажәо аҭыԥ заповедникуп, уи зыхьчо азакәан ҳамоуп, 2015 шықәсазтәи азакәан. Ҳазлацәажәо аиқәшаҳаҭра абри азакәан зегьы еиланагоит, уигьы зҵаара аҭак ҟаҵаӡам, избан? Даҽак ыҟоуп, ҳарҭ зегь ҳаԥсацәоуп, ҳхьирақәа ыҟоуп, ҳныхақәа ыҟоуп, ҳжьирақәа ыҟоуп, ҳазлацәажәо аҭыԥ аҿы абарҭ рхылаԥшуеит, абра иҟоуп, ҳныхаԥаҩцәа ргәаанагара ҳдыруама, иҳаздырӡом. Аимак-аиҿак алаҳхит, иахьынӡаҳԥырхагахо ҳаздырӡом, ҳахьынӡеиҿанаргыло ҳаздырӡом, иалҵыз ҳаздырӡом. Аицәажәара зыҟамлаӡац иахьа уажәраанӡа, избан? Аиуристцәа ргәаанагара ҳара ҳзазҿлымҳами, акы азҵаара, иҩбахаз Пицунда ргәаанагара, рышәҟәқәа ирҩыз ҳзазҿлымҳами, ихԥахаз азакәанқәа еилазго, уи азаповедник ҳәа сызҿыз 2015-тәи шықәсазтәи азакәан мацара акәӡам. Ҳконституциа зегьы еилазго аиқәшаҳаҭра иаартны ҳалацәажәаратә аҭагылазаашьа зҳамами? Абарҭ хызҵаарак ыҟоуп. Ажәлар иалырхыз, Аԥсны еиҳаӡоу аилатәара адепутатцәа рышҟа шықәсык зыбжьаз агәаанагара атекст инашьҭыз, уи хаҭ-хаҭала Аԥсны иқәынхо зегьы ирзынушьҭӡом, аҳәынҭқарра аконституциа ишарбо еиԥш, адепутатцәа ажәлар иалырхыз рҟны инаганы. Уажәы иазгәалҭеит, шықәсык иҭагӡаны ааԥхьара ыҟан Пицунда иқәынхо ргәаанагара. Иаҳа инарҵауланы уазааҭгылозар, са излеилыскаауа ала, уара узлацәажәо иара абри атерриториа иаҵанакуа игылоу аҩнқәа рҿы инхо ауаажәлар ртәоуп. Убри аганахьала сара убра сыҟан. Ақалақь еизара, Пицунда ақалақь еизара адепутатцәа зегьы еицҿакны анапхгаҩ аԥхьа днагылан абри аиқәшаҳаҭра иадгылаӡам, иадгылаӡам, иаҿагылаӡам. Адепутатцәа рхеила Пицундатәи, нас еизыргаз ауаа ргәаанагарала, 2000 зуҳәо, уи шықәсык ахыҵӡом, уи ибзианы уаргьы иудыруан, уи ихыҵуа абыржәы ааигәа еизганы аҳәынҭқарра аиҳабыра рышҟа инашьҭын. Сара, аиаша шәасҳәап, исмаҳаӡеит ас еиԥш агәаанагара Пицунда иҟоу аԥсшьарҭақәа, ахыбрақәа, еиуеиԥшым аинвесторцәа, аиқәшаҳаҭра, Аԥсны аҳәынҭқарра иатәыз, урысшәала иҳәозар, когда передавали в частные руки инвесторам, уи аҩыза ҳмаҳаӡеит, иахьа азҵаара иқәгылоу аҳәынҭқар, ҳара ҳазгәыӷуа аҳәынҭқар аиҳабы иганахьала ааԥхьара иҟаҵо ахаҵгылара аҳҭо иаҳамҭо. Убри аҿоума абри азҵаара ахьцәырҵуа, аныха ҳа ҳазлацәажәо алха ҳамзааит, алшарагьы вообще ас иаартны аԥсуаа рҿы иалацәажәаӡом, Дырмит ибзианы иудыруан. Аха ас арҭ зегь ҳхы иархәаны аҿагылара ҟаҳҵар ҳҭахызар, уи даҽа темакоуп. Аха шәааи, аиашала, патула ҳаицәажәап, аиаша анаҳҳәо, иахьа уажәраанӡа обиектқәа, 11 обиект мацара, 60 гектар зҵазкуаз аинвесторцәа иархәеит. Еиуеиԥшым ашықәсқәа ирҭагӡаны. Иаҳҳәозар, 30 шықәса ирҭагӡаны, 150 гектар иахьа ҳазлацәажәо аиҳа ҩынтә еиҳаны иахьа аинвесторцәа рнапаҵаҟа иҟоуп. Уи азҵаара зцәырымҵит. Иахьа ҳа ҳаззеизаз аисра азын акәӡам, аҭыӡшәа аҟаҵара азыҳәан акәӡам. Иааиз ауаҩы, ари аҭаацәара ду рҟны аҷкәын аиҳабы иҟны инеиуеит, аиҵбы иҟны инеиуеит, агәыбжьанытә иҟны инеиуеит. Убыс дааит абри ауаҩ дҳацәажәарц, ҭаацәаныла, ҭаацәашәала ҳаицәажәарц, ҳагәҭыхақәа еибаҳҳәарц. Ҳаргьы ҳаԥсацәоуп, аӡәгьы иҭиӡом Аԥсны. Пицундаа сшәыкәыхшоуп, Лӡаа сшәыкәыхшоуп, ҳа ҳтәқәагьы убра инхоуп. Даҽакгьы шәасҳәо, уиаҟара шәыӷәӷәазар, уиаҟара шәылшозар, ишәыхьча ҳҳәаақәа. Аурыс ида ишәылшозар. Убри анаҩсан, абри шәҳаи рҳәартә, сара Ӷәада қыҭан саҭамыз, иахьысҳәогь сҭахӡам, аха еиҳабыс сахагылоуп, сыԥҳәысуп, аха 20-ҩык сзеизгаӡом. Абџьар иаҵагылоу ҳкаԥсахьеит, ишәызбаҭаӡом. Насгьы абра итәоу ракәым, шәара уахьгьы иҟоу, анахьгьы иҟоу, шаҟаҩ шәхәыҷқәа арра ишәышьҭхьада? Урысшәала иҳәозар, отмазка ҟаҳамҵаӡо. Амзызқәа рацәоуп, абас иамҿҳарххо. Абрантәи Очамчыра шәналаган, атрасса шәнанылан шәцеи, шаҟа ҩын бааны игылоу жәбап. Занят аҳ. Анӡами зехьынџьара занят ануп. Арахь аӡәгьы ҟаиҵаӡом. Иҟазҵо иҳарҟаҵаӡом. Дызԥырхагада аурыс, абри сзеилымкааит. Шәыҩнагәҭақәа рҟны шәызегь шәмаҭацәа ԥсышәала ицәажәо? Абриаҟара аҽԥныҳәа ҟазҵо? Аиаша аншәаҳалак, хәыҷык шәгәы иалсуеит, шәгәы иалымсын. Адгьыл шьҭыхны аӡәыр игома уара? Уа иҟами? Иргәамԥхар, ауаа ыҟоуп, азакәан рдыруеит, закәанла баба шәахьааз шәца ҳәа нараҳәан ирышьҭуеит. Ҳаҭыр зқәу аҳәынҭқарра ахада, ҳаҭыр зқәу иахьа аҳәынҭқарра ицны иааиз Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Иахьа араион аҟны шықәсыбжактәи аҳасабырба ҟарҵон, зҵаара хаданы иқәгылоу уиоуп. Саашәыкәыхшоуп. Уи макьана зҵаара хәшарагьы ҳамҭаӡац ҳара. Ҽаџьара ҳаианагеит. Азҵаара иқәгылоу абни иахьа аԥҳәысгьы илҭиз аҭак ҟаиҵеит, нас уахь ҳаианагеит. Уи саашәыкәыхшоуп. Иахьа абра иқәгыланы ицәажәо ԥыҭҩык аизарахь ааԥхьара шәымазма? Приглашение ҳәа аӡәыр шәааи ҳәа шәаиҳәама? Иахьа араион еизара мҩаԥысуеит. Шәара шәааины провокатор шәоума, саашәыкәыхшоуп, саҭамыз уи ажәа азыҳәан, аха араион еизара мҩаԥысуеит, отчет ҟаиҵоит араион ахада. Шәзаҳԥырхагахоит, уххь, шәзаҳԥырхагахоит, уххь зга, шәаҳԥырхагамхан, ҳара ҳраион аибашьраан аџьабаа ду збаз раионуп, ҳаҩнқәа зегь ҟәыбаса еилажьуп. Ҳажәлар ирызхуа ԥыҭҩык шәыҟоуп, уххь зга. Ҳара ҳажәлар еиҩшоуп, иазхазаат абри ҳажәлар аиҩшара. Аслан Георги-иԥа, сшәыкәыхшоуп. Иахьа Пицундатәи аҳәынҭқарра дачала аицәажәарақәа иҟоу аҵаҵа зҵоу ииашаӡам. Ҳара Урыстәыла аҳәынҭқарра ада ԥсыхәа ҳамамкәа ҳҳәаӡом, аха Уи дырӷьажәҩаны дҳавагылоуп. Уи иахьагьы уаҵәгьы ицхыраарада, уаҳа цхыраара ҳазҭахьада? Азҵаара иашан иқәгылоуп, ҳара зегь ҳақәшаҳаҭуп, сара сыҭхьанатәуп сыззымдыруа, иацы ажәлар еизганы убра ақыҭа хада ҳаизеит, ргәаанагара иазаҳҳәоит. Ҳаразҵааит. Анхацәа, ауаа цқьақәа, вопрос правильно, ииашоуп, ҳжәыдгылаҩуп. Иамуӡар ареферендум ҟаҳҵама абри азыҳәан? Иҟаҵатәӡам ареферендум. Ареферендум ҟаҳҵаргьы, 80% ажәлар шақәшаҳаҭхо агәра згоуп. Иҭабуп идуӡӡан, аамҭа кьаҿк иалагӡан ишәылшәыршаз шәрыцқәа зегьы рзы. Абас еиԥш азҵаара. Аслан Георги-иԥа, шәа шәҟәы. Нас уи Аԥсны аҳәынҭқарра, Аԥсны иқәынхо зегьы-зегьы иҳазҵаароуп, иҳапроблемоуп. Аԥсуа бызшәа апроблема. Адгьыли аԥсуа бызшәеи хымԥада ихьчатәу акы акәны иҟоуп. Ажәакала, сызҵаара абас еиԥш ишьақәгылоуп. Аконституциа иахәҭоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит хәҭақәак алагалара аԥсуа бызшәа ахьчара азыҳәан, аиқәырхара азыҳәан. Акыр иаԥсоу Аслан Георги-иԥа, алшара сыбҭозар, сара аҭак ҟасҵоит ари азҵаара. Хымԥада, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара азҵаарақәа ус ҳаналацәажәо, зегь раԥхьа аԥсуа бызшәа ушьҭа апроблема ззаҳҳәаратәы нас ҳазааит. Ара ишәҳәаз иашоуп, аконституциа иаҳа иҳаракхар ҟалоит аԥсуа бызшәа ахархәара аганахьала, аха егьа ибзиоуп ҳәа азакәан, егьа ибзиоу азакәанқәа ҳаҩит ҳәа, иара ахархәара аныҟәгашьа аныҟамла, хымԥада уи азакәан аҿы уа иагьаанхоит, алҵшәагьы иоуӡом. Убри аганахьала, уажәы ааигәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны иҳаман аилагара, аиқәшәара, аизара, еиуеиԥшым ашьаҿақәа аҟаҵара, аԥсуа бызшәа ахархәара, ибзиаӡаны иаҳдыруеит иахьа, 11-тәи шәышықәса ҳҭагылоуп, уаанӡа ахархәара шыҟаз иахьа уҩыза алшара ыҟаӡам. Иахьатәи аамҭа иашьашәало, аамҭа иақәшәо атехнологиақәа ахархәара ҟаҵаны, убас еиԥш азнеишьа аҭахуп. Ажәалагалақәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала иҟаҵан убри аилатәара аамышьҭахь, абыржәы ааигәа акәын ианымҩаԥысуаз. Уи аамышьҭахь Аҳәынҭқарра Ахада ихантәаҩра азуны арҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәеит, еиуеиԥшым ашьаҿақәа азылхра иахьатәи аамҭа иашьашәало абызшәа аиқәырхаразы. Ҭабуп азҵаара иҟашәҵазы, ари азҵаара хымԥада ҳазлацәажәо иахьа иреиҳаӡоу ируаку ҳәа изаҳԥхьаӡоит ҳаргьы. Сара аҩныҵҟа Очамчыра араион алҵшәақәа сырзымӡырҩӡацызт. Ҳазҭоу ашықәс азыбжак иазку алҵшәа иҟаиҵаз араион ахада сара хықәкыла шәасҳәап, даара сгәалаҟазаара шьҭнахит. Избанзар, иунарбоит ҳраион аекономика аҩаӡара ашьҭыҵра ишаҿу. Ашықәс азыбжак иҟаз аплан, 135, 70 ыҟазгьы 135 миллион рҟынӡа иҩеит ҳәа ажәахә ҟаиҵеит аҳәынҭқарра, араион ахада. Уи еиԥш еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Араион аԥсҭазаара ԥхьаҟа аҩаӡара ашьҭыҵра иаҿуп. Уи гәазҳара дууп, иара дыҷкәыноуп, иқәра маҷуп, икәша-мыкәша аҿар рацәаны игылоуп. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицалароуп. Аполитикаҿы иҟоуп убри аҩыза акәамаҵамақәа, иаартны иуҳәаша ыҟоуп, иузымҳәогьы ыҟоуп. Ҳара Урыстәыла дуӡӡа аҳәынҭқарра, абра аҳәынҭқарра ахада еиқәиԥхьаӡеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Урыстәыла аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраара, уи асоциалтә хырхарҭа, уи ашәарҭадаратә хырхарҭа, уи абызшәа, ну, хырхарҭас иаашәҳәозеи, иааҳҭаху, ҳазлацәажәараны иҟоу зегьы ацхыраара ду ҟарҵеит. Аха зегьы реиҳау сшәыкәыхшоуп. Аиааира дуӡӡа ҳҵеицәа рхы зқәырҵаз, дара Урыстәыла аҳәынҭқарра ацхыраара ҳарымҭазҭгьы абри аҩыза аиааира ҳазгарызу? Абри заҳхашҭи иаразнакала? 30 шықәса роуп иҵхьоу, 30 шықәса рыҩныҵҟа убыс ҳцәа ҳҭыҵны адунеи зегь ҳа иаҳтәушәа, дасу аӡәгьы датәы ҳамбошәа ҳхы мҩаԥаҳго ҳалагар, ҳусқәа хәыҷык иҽеимхар ҟалап. Сара исҳәо убри ауп, сара абри шәызлацәажәо азҵаара, абри аҳәынҭқарратә хеилак ахатәрахь аиагара хышықәса сахагылан. Хышықәса сагылан, иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, 94% аинвестициақәа рыла ишьақәгылаз иахьа адунеи еилаҵараҿы зекономика аԥхьа игылоу аҳәынҭқаррақәа. Ҳара аӡәы акы иаҳҭарц азыҳәан абри иӡаны, жәантә ҳазхәыцны, жәантә абри иара изго анаҩсан аҳәынҭқарра иигаз анаҩсаны, аҳәынҭқарра аҿиара дызлацхраари, џьара акала ҳхы дышԥаҳархәари ҳәа абас ҳазхәыцны акәын зегь шаҳҵоз, иахьагьы убас ауп ишыҟоу. Уара, ҳара Урыстәыла аҳәынҭқарра абра, ари жәытәнатә аахысгьы абра ишәҳәа иқәгылоу зегьы ирҳәеит, уи Асовет мчра аныҟаз иара аҳәынҭқарра дачақәа ируакын. Асовет мчра анеилыбга, 92, 93 шықәса рзын сара ахьтәы парламент салан. Абри аибашьра анеилга, ушьҭа убри азы ацәажәарақәа цәыраҳго ҳалагеит ҳаҩныҵҟа, зегьы иреиӷьу аԥсшьара ҩны, иара аҳәынҭқарра ахада Урыстәыла иаҳҭап ҳамҭас ҳәа. Урыстәыла аҳәынҭқарра ашәарҭадара аминистр ашәҟәы ҭижьит. Даҟьак аԥсуаа иаҳзигеит. Убри адаҟьа саԥхьарц сҭахӡам, шәгәы касыжьырц сҭахӡам. Даараӡа ҳарџьаны ҳаниҵеит. Аԥсуаа санырҭахыз, иҳәеит, ацхыраара ҟаҵо аколоннақәа сыман Урыстәыла санцоз, абри Анхан игылоу аибашьра иргало уара иутәуп ҳәа сарҳәон, иҳәеит. Абри амҩаду ухьӡ ахаҳҵоит ҳәа сарҳәон, иҳәеит. Аибашьра анеилга, убри сазҳәоз, рышьҭахь сеирхан аԥсшәа саҳәара иаҟәыҵт, иҳәеит. Кавказ ахьынӡанаӡааӡо убыс сгәы иаанагон, иҳәеит, Кавказ иқәынхо ажәларқәа ражәа ажәоуп ҳәа, аха аԥсуаа рхымҩаԥгашьала хәыҷык слакҩакуа сҟалеит ҳәа, уи сара ирԥшӡаны исҳәоит, шәаԥхьар уи ижәба. Сшәыкәыхшоуп. Аӡәымзар аӡәгьы Аԥсны адгьыл ҿаҵак изыҭиӡом. Излеиҭиуеи, аԥсуа ҳәынҭқарра хадара злоу аконституциа иануп. Адгьыл, ажәлар иаҳтәуп. Ҳара ажәлар иаҳмазаакәа аӡәгьы акгьы изыҭиӡом. Аргылара иҟоу абри шәаҳазлацәажәо Пицундатәи адача хынтә снеихьеит. Владислав Арӡынба иԥсы анҭаз ҩынтә снеит. Путин Хаџьымба аиԥылара анрымаз аԥсуа делегациа салан, убысҟангьы снеит. Иара сцәажәартәгьы аҭагылазаашьа соуит. Иџьасшьеит ҳзыҩназ ауада архьшәашәарақәа кнаҳаӡамызт. Иаабас, ари ҳзыҩну ахан хануп. Уаҵәҟьа сара избаз, иџьашьаны ҳандәылҵуаз закәи, уара, Урыстәыла аҳәынҭқарра дуӡӡа абри уаҳа џьара ихылаԥшра амуӡо ҳәа. Уа уҽызҿушьаауа аргылара ҳәа игылазар, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада иара ихы иаҭәашьан сшәыҳәоит, аԥсуаа, аҳәынҭқарра ахада суҳәоит, абри сара изгарц сҭахуп, абра шәсывагыл иҳәазар, ҭабуп ҳәа иаҳәан, ҳнапы ҳҩыхан иаҳҭароуп. Ҳара иҳарҵәиит, иааҳарҳәит, атәыла ҳарбгеит. Абри иҟоуп ҳара ҳаҩныҵҟа мчқәак, абри аполитика алхны абра избеит сара раԥхьа зегь раҳа ишәарҭаз. Абаақәа, ҳаԥсуаа шәхаҵкы, зегь шәахь схы нарханы исҳәоит, ҳара ҳазшьуа, ҳара иҭаҳархо ус ыҟаӡам, ҳара иаҳзымыӡбо ус ыҟаӡам, ҳаилибакааразын ҳарҭ зегьы ҳаилибакаан ҳцәажәароуп, аԥсуа мыцхә дыҟаӡам, дарбанызаалакгьы аԥсуа даԥсуоуп, дыбзиоуп, сара заҟа сыҟоу жәдыруам, аха ашьшьыҳәа ҳаицәажәан еибаҳҳәалароуп, аҿиара ҟалароуп, аӡәгьы акы иаҳҭароуп, аӡәгьы акы имаҳхыроуп. Аха зегь раҳа сара гәыӷырҭас исымоу абри аҩыза абра иҟалар, абри аҩыза аргылара, уара Аԥсны хьчахоит, Аԥсны хьчахоит. Абри аихьӡарақәа иҟоу, ианцәа ду симыҳәо, иҵегьы аизҳара аман, зегь рыла иҟәымшәышәны, абас Анцәа иҟаиҵаат, аҭынчра Анцәа иҟаиҵаат, аизҳара рацәахаат Анцәа сиҳәо. Абжьарак исҳәарц исҭаху убри ауп. Ахшыҩҭышәынтәалара ахаангьы аԥсуаа иҳаман, аха иаԥырхагахозгьы ыҟан. Абри ҳаигәнымҩра, ҳаилеибамкаара иахҟьаны, ҳауаажәлар амшын нырцә-аарцәи ҳанзырхаз, абри иахьа, абри Пицунда иахҳәааны иаҳҳәақәо азҵаарақәа убрантә ицәырҵуеит. Аурысцәа ражәа иалоуп, история повторяется. Уара иахьа еимаҳкуа ҳара, ари зыргылаз асовет ҳәынҭқарра ауп, аурысцәа рԥара ауп. Хрущев убра дшаҟаз ауп, иԥсы шишьыз ауп ара дшамырхыз. Ари усҟан аахыс дара ирыман, ҳара ианбаҳтәыз, ҳара ҳанбанеихьаз? Аслан Гьаргь-иԥа абри азҵаара иазкны Аԥснытәи абыргцәа ҳхеилак Гагра инаркны ҳалацәажәахьеит. Акы еиԥшымкәа ҳауаажәлар срыҳәон, аҵра авагыланы ацәажәара ҳаҟәыҵып. Ҳусгьы, ҳажәагьы акны иҟаҳҵап, абаақәа, аԥсуаа, шәхацәами, ламысла ҳаицәажәап, ламысла ҳхы мҩаԥаҳгап, абааԥсы. Ҳаҭыр зқәу Очамчыраа, ҳаҭыр зқәу ахада, иахьа аихшьаала ҟаҳҵеит, ашықәс абжа мҩасит, аҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа, асоциалтә ҭагылазаашьа, егьырҭ ахырхарҭақәа ҳрылацәажәеит. Ҳәара аҭахума, араион аҿы иҟоуп ирацәаны апроблемақәа. Ҳәара аҭахума, иҟоуп апроблемақәа ҳнапы ахьынамӡац. Иԥхьангьы исҳәон, уажәыгьы исҳәоит, Аԥсны ахадара, Аԥсны аиҳабыра хықәкыс иҳамоу акоуп, иреиҳау ҳәа иҳаԥхьаӡо ахықәкы акоуп, ҳаԥсуа милаҭ, ҳаԥсуа жәлар рымаҵ ура. Убырҭ ҳаԥсуа жәлар ирҭаху амҩа, ирыхәо амҩа ақәныҟәара. Ҳара иахьа ҳазлацәажәоз араион аҭагылазаашьа, араион апроблемақәа ракәын, аха уи ҳшаҿыз ҽа-зҵааракгьы цәырҵит, уигь ихадоу зҵаара ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, иахьынӡауаз ауаа ираҳар сҭахын абри азҵаара иалҵуа алҵшәа иауа. Ижәбоит ибзиан аҭагылазаашьа, абра аиҳабацәа цәажәон, ибзиан, аиҳараҩык ицәажәоз зегьы иҟәышны ицәажәеит. Сара исҳәарц исҭаху, ибзиан ижәдыруоуп, аԥсуа хаҵа дшәаны дызқәу амҩа даныҵӡом, аха ус акәӡам азҵаара шықәгылоу. Аиаша уҳәозар, ус мацара акәӡам ишықәгылоу. Иахьа сара хықәкыс исымоу аԥсуа милаҭ реирыцҳара. Избан, изыҟаҳҵар акәуи апроблема ҳаҩсыр ауазар? Избан, ҳара ҳҭагылазаашьа зыхьшәашәара акәуи, практически иӡбо азҵаара аҟны? Ибзиаӡаны ирҳәеит ара ицәажәоз, сара сгәы шьҭыҵит, ус ибзианы ирдыруеит ҳәа саҟаӡамызт, 60 шықәса раԥхьа идыргылаз, Советский Союз иахагылаз изыҳәан арезиденциа, правопреемник Советского Союза Россия, тут есть определённая логика, тут есть определённая последовательность. Абри ҳара ҳзаҿагылазар акәуи? Нас ирҳәеит, абри Владислав иаан иҟаз адоговор нхар иҟалои ҳәа. Азҵаара ықәдыргылеит аурысцәа, ус иҟаз адоговор нхар, убри ҳзадҵаӡом. Убраҵәҟьа аргылара ҳгәы иҭоуп, ҳара ҳзакәан ала иҳаргыло ҳара иаҳтәызароуп, мышкызны ҳаԥырҵны ҳцозар шәеи шәзынхоит, ус рҳәом, аха усоуп подтекст шыҟоу уахәаԥшуазар. И поддерживает сегодня. Для нас, дорогие друзья, тяжёлые времена не прошли. Мы до сих пор находимся в состоянии войны. 90% мировых стран нас не признают. Они не считают нужным и правильным существование абхазского государства. Просто эта война сегодня находится на другой фазе. Она война спецслужб и война за умы наших граждан. И ни в коем случае нельзя поддаваться такого рода настроениям, как пытались навязать нам некоторые оппоненты. Я с оптимизмом смотрю в будущее. В наших взаимоотношениях с Российской Федерацией я прослеживаю такую вещь, как уважение наших законов. Аиқәшаҳаҭра аамышьҭахь аиҳабацәа, амилаҭ ихагылоу ауаа ирымазароуп, ирыбжьазароуп агәрагара, аиҩызара рыбжьазароуп, насоуп амилаҭқәагьы аиҩызарахь рхы ахьдырхо. Араҵәҟьа ицәажәоз ибзианы ирҳәеит, Даур данцәажәоз, ибзиаӡаны игәалашәон, убра даан данаҟаз, шәара шәаниԥылоз, Рауль Ҳаџьымба президентс даныҟаз, абри ахаҵа даара пату ҳақәҵан аԥсуацәа дҳазныҟәон. Ианиҳәозгьы ус иҳәеит, ԥсыхәа амазар абри азҵаара абас ҳгәы иҭоуп ҳәа. Ҽакала акәӡам ишықәыргылоу. Ҽакала иқәдыргылеит ианырмаҳа Украина азҵаара. 40 миллион ахьынхо, 500 миллион ар ахьрымоу. Адунеи зегь рыцхраара иаҿуп аукраинеццәа, аха иалҵыз ҳәа егьаҟаӡам. Уи иаанаго азҵаара ҽакала ианықәгылаз ҳәоуп. Сара Аԥсны хадас саҟанаҵы, ҳара ҳабжьара ҽакала азҵаара ықәыргыланы иҟалаӡом, убри жәдыруазаап. Ламысла ҳазнеиуеит, иашан ҳазнеиуеит. Абзиара шәзыҟалааит зегьы.